Buddha bai. Dakotor, nini bumung tamo? Nini bumung tamo? Odobir Molsom. Odobir Molsom. Nini nukhungo khorok bwswk borok tong? Char jona. Char jon. Char jon sabo sabo tong? Rajkumar, Sanu, Manu. Tar mane khorok tamsiko. Rajkumar, Sanu, Manu, tai nwng kaisa. Total char jona. Nini logi song to tong? Bihik. Othoba nini bihik? Nini bihik thwikha. Hingkhe nini ration card ki BPL na APL? APL. APL. Boko naigana ang. Oko naidi. Bo kaisa khub gorib family. Phiyaba bini ration card APL. Bini nok huk bo kwrwi, eko nok huk kwbai kisik. Je usuk bosor bo wng Gontasora 3 nong ward o tongmani chini takhuk Ordobir. Phiyaba tabuk sak porjonto bono ration card porjonto bono kono BPL swnamwi riya, bo BPL ni upojukto tongmani. Tai bini nok nukhung bo naidi kisik. Aboni bagwino tini chwng jotto takhukrokni nogo phaiwi chwng census khlainani baddo wngkha chini Tipra Mothani hoite o. Bo jaga, bo jaga chini gap swnamjak tong chini o para o. Naidi bo kaisa khub gorib family. Bono se bini ration card APL. Hingkhe bahai khe banchinai bo. Tai bini nok nukhung kisik tabuk watwi ni season. Bo watwi phaimani jora bini thunani osubida, chanani osubida, tongnani osubida. Abo chini Tripura government taratari naiwi akonwi sabono tamo khlainani abo ang Tripura government ni thani ani koimung obono.